Nagbalin nga subject tayo dito search warrant Bombo Roger kita may isang civilian ken Manalon ken residente nga rod iti barangay Manalpak Sulsol na Ilocos Norte. Kasano din nag-conclude iti panang-apply search warrant against kung iti suspect? Adda iti kwa tayo Bombo Roger confidential informant nga imay nagidanon iti report ket ibagbaga na nga rod nga daytoy subject ket agik-ikot iti awanan iti lisensya iti paltog ket dayta iti nangrugyanan tayo nga nangiwayat iti surveillance ken validation tapnon iti kasta ket mapaneknekan wenno ma-establish tayo daytoy report daytoy confidential informant tayo. Adda kadi dati sir nga report iti 2020 nga naki or laboratory record. Iti record mi iti PNP ket awan iti makita tayo nga blatter report na ngem adda iti series of report lalo kadagiti report naggapu iti barangay officials iti Manalpak nga isuna ket allegedly nga kastoy adda iti information nga agik-ikot isuna iti awanan iti lisensya iti paltog. Ano iti sir? Na parang nagpaltog sir or pangbuteng? Ti dumandanon nga report kada kami kasla pangbutbuteng na Bombo Roger. Dili na naking ko na sir homemade nga paltog. So ada gid kaso sir kung pinakintirapi pa. When homemade nga pistolized firearm ken ammunition ken kastamet magazine iti naala tayo ket pilaan tayo nga na Bombo Roger iti RA 10591. Dati mo ti dati sir nga or dati damo nga may violent search warrant sir. When based record mi Bombo Roger isut damo panakaiwayat ti search warrant against ken kuana. Ambot nga direct surrender. Meta Bombo Roger.